ギタリストのイルビン浩二です。例えば、僕の目の前に見たことのない果物があるとします。これ何なのと尋ねるときは、ケーセストですね。それ何なら、ケーセソと言いましょう。さあ、毎日スペイン語初級編第10課、スタートです。皆さん、つながるためのスペイン語へようこそ。僕の隣には、Hola, me llamo Ana Piñán. Soy española, de León. そして、Hola a todos. 講師の松井健吾です。毎日スペイン語初級編、つながるためのスペイン語。Conecta mundos. Vamos a empezar. Lección 10. 今日は家族や友人を紹介する表現として、見た目、外見、身なりなどの言い方を覚えましょう。最初のキーフレーズは、Tiene los ojos negros。彼は黒い目をしている。Los ojos が目、negros が黒いです。では会話を聞きましょう。¿Cuál es tu amigo Andrés? Es este. Tiene el pelo corto y rizado. Lleva barba y un pendiente. Esta es nuestra gata Ñandú. ¿Tiene los ojos azules? ¡Qué linda! もう一度聞いてください。¿Cuál es tu amigo Andrés? Es este. Tiene el pelo corto y rizado. Lleva barba y un pendiente. Esta es nuestra gata Ñandú. ¿Tiene los ojos azules? ¡Qué linda! では最初の会話を見ていきましょう。写真を見ながらのやりとりです。¿Cuál es tu amigo Andrés? 君の友人のアンドレスはどの人？ Es este. この人だよ。Tiene el pelo corto y rizado. Lleva barba y un pendiente. 髪の毛が短くて巻き毛の髪をしている。ひげを生やしてピアスを一つしている。最初の ¿Cuál es tu amigo? 何人かいるうちで君の友人はどの人なのか。なので疑問詞 ¿cuál? を使います。Es este. este はこの場合、この人という指示代名詞です。Tiene el pelo corto y rizado. tiene は動詞 tener で、どんな髪や目の色をしているかを表せます。主語がアンドレスなので、三人称単数の活用形ですね。El pelo. pelo は髪の毛。男性単数の名詞なので、対応する定冠詞 el が前にあります。Corto y rizado. これはどちらも形容詞で、Corto. 短い、Rizado. 巻き毛のです。いは英語で言う and で2つの形容詞をつないでいます。Lleva barba y un pendiente. lleva は何々を身につけているを表す動詞 llevar で、この文の主語もアンドレスなので三人称単数の活用形 lleva です。Lleva barba. で、ひげを生やしている。Lleva un pendiente. で、一つのピアスをつけているです。Un pendiente. のunは数字の1が男性名詞の前に来るときの形でしたね。Esta es nuestra gata Ñandú. これが私たちのメスの猫、ニャンドゥだよ。¿Tiene los ojos azules? ¡Qué linda! 青い目をしているの？なんて可愛らしい。Esta es. は、これは何々だという表現。エスタと女性形なのは、Gata. メス猫に性を一致させているからですね。Nuestra. は、私たちのという所有者が複数であることを表す所有形容詞です。Los ojos azules. オホは目。アスールは青い。目は2つあるので、los ojos azules と複数形です。Tener los ojos azules. は直訳すると青い目を持っているですが、青い目をしている
とするのが日本語としては自然ですね。¡Qué linda! は、なんて可愛いという簡単文ですね。はい。リンダは形容詞リンド、かわいいの女性形。ガタに合わせて語尾があになっています。では、会話をもう一度聞きましょう。¿Cuál es tu amigo Andrés? Es este. Tiene el pelo corto y rizado. Lleva barba y un pendiente. Esta es nuestra gata Ñandú. ¿Tiene los ojos azules? ¡Qué linda! 今日2つ目のキーフレーズはこれです。Tienen el pelo largo, liso y moreno. 彼女たちの髪は長くてストレートで褐色だ。ラルゴが長い、リソがストレートの、モレノが褐色のです。では、会話を聞きましょう。¿Cómo son tus perros? Tienen el pelo marrón y muy suave. ¿Son tus compañeros? No, son mis profesores. Normalmente llevan traje y corbata. もう一度聞いてください。¿Cómo son tus perros? Tienen el pelo marrón y muy suave. ¿Son tus compañeros? No, son mis profesores. Normalmente llevan traje y corbata. ペットの犬のことを話していますね。では、会話を見ていきましょう。¿Cómo son tus perros? 君の犬たちはどんな感じなの？ Tienen el pelo marrón y muy suave. 栗色でとても柔らかい毛をしているんだ。コモはどんなと用態を聞く疑問詞です。¿Tus perros? 君の犬たちはと相手に尋ねていますね。主語の tus perros に合わせて動詞 ser 何々であるの活用形は son です。所有形容詞も perros に合わせて ¿Tus? と複数形になっています。その質問に対して Tienen el pelo marrón y muy suave. el pelo は髪の毛でしたね。マロンとsuaveは形容詞で Marrón, は栗色の suave. 柔らかな。muyがついているのでとても柔らかいとなります。ところで先生、テネールを使って髪の毛や目の色など外見も言うことができるんですね。はい。動詞テネールは持つという意味なので、tienen el pelo marrón y muy suave を直訳すると、彼らは栗色でとても柔らかい髪の毛を持っているとなり、どういう外見かを表せるのです。ここで動詞テネールの活用を見ておきましょう。Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. では次の会話を見てみましょう。¿Son tus compañeros? 君の同僚？ No, son mis profesores. Normalmente llevan traje y corbata. 違うよ。私の先生だよ。普段はスーツにネクタイを身につけているんだ。最初の動詞 ser 何々であるの活用形 Son, の主語は話し手と聞き手が話題にしている人たち、ellos、彼らです。コンパニエロスは compañero, 同僚、仲間の複数形 tus compañeros. で、君の同僚たちですね。No, son mis profesores. no はいいえ、違います。profesores は Profesor, 教師、教員の複数形 mis profesores. で、私の先生たちです。Normalmente llevan traje y corbata. Normalmente は、普段は大抵 llevan traje y corbata. は、彼らはトラヘ、スーツとコルバタ、ネクタイを身につけている。では動詞ジェバールの活用もアナに発音してもらいましょう。Llevo, llevas, lleva,
llevamos, lleváis, llevan. 最後に会話をもう一度聞きましょう。 ¿Cómo son tus perros? Tienen el pelo marrón y muy suave. ¿Son tus compañeros? No, son mis profesores. Normalmente llevan traje y corbata. ¡Ponte a prueba! ここからは練習です。僕の日本語をスペイン語にしてみましょう。第1問。私の祖母はシルバーヘアで赤いメガネをかけている。シルバーは Gris, 赤いは rojo. です。Mi abuela tiene el pelo gris y lleva gafas rojas. Mi abuela tiene el pelo gris y lleva gafas rojas. 第2問。2人がファッション雑誌を見ています。1人がこのモデルたちは白いシャツに白いパンツという格好をしていると言いました。モデルは Modelo. ちなみに男女同型です。白いシャツは Camisa blanca. 白いパンツ。ズボンは Pantalones blancos. では、このモデルたちは白いシャツに白いパンツという格好をしていると言ってみましょう。Estos modelos llevan camisa blanca y pantalones blancos. Estos modelos llevan camisa blanca y pantalones blancos. これにもう一人が今年は白い色が流行りだねと言いました。それをスペイン語にするとこうなります。Este año el color blanco está de moda. 今年は Este año 流行っている、流行りだは動詞エスタールを使って está de moda. と言います。では第3問。お弁当ってスペイン語で何というの？ ¿Cómo se dice ovento en español? ¿Cómo se dice ovento en español? ではお弁当をスペイン語で何というかは？ Se dice comida para llevar. Se dice comida para llevar. 先生、今日習った動詞ジェバールが使われていますね。はい、そうなんですが、この時のジェバールは持っていく、携帯するという意味です。コミダは食べ物。パラジェバールは持っていくための。持っていくための食べ物。つまりはお弁当ですね。先生、今日の講座では身につけているものについて、例えば Gafas, メガネ、 pantalones, ズボンが出てきましたね。はい、そこで普段の持ち物 cosas para llevar. の単語を増やしましょう。2人のリュックには何が入っていますか？ちなみにリュックは Mochila. と言いますよ。A ver, Ana, ¿qué tienes en tu mochila hoy? Hoy tengo móvil, tableta, libros. 携帯とタブレットと本だね。Gafas, pañuelo, espejo, perfume. メガネ、ハンカチに鏡、香水だ。¿Y tú qué llevas, Koji? Llevo celular、携帯電話、cargador、充電器、cuaderno、ノート、bolígrafo、ボールペン、crema、クリーム、bálsamo labial、リップクリーム、マスカリージャ、マスクです。携帯電話はモビルともセルラルとも言えるんですね。はい、主に中南米では携帯電話のことをセルラールと言います。今日はここまでです。ではまた次回お会いしましょう。Hasta la próxima!
ギタリストのイルビン浩二です。最近街中でモチーラ、リュックサックを肩にかけている人をよく見かけます。中に入っているのはセルラル、ボテジャでアゴア、携帯電話や水。身の回りの持ち物、スペイン語で何というか言えると楽しそうですね。さあ、毎日スペイン語初級編第11課始まりです。皆さん、つながるためのスペイン語へようこそ。僕の隣には、Hola, me llamo Ana Piñán. Soy española, de León. そして、Hola a todos。講師の松井健吾です。毎日スペイン語初級編、つながるためのスペイン語。Conecta mundos. Vamos a empezar. Lección 11. 今月後半の最後は家族や友人の性格や特徴を紹介する表現です。覚えたいキーフレーズはこれです。Es tímida pero muy simpática。彼女は恥ずかしがり屋ですがとても感じのいい人です。ティミダとシンパティカは形容詞。ティミダはティミド、恥ずかしがりの女性形。シンパティカはシンパティコ、感じのいいの女性形です。では会話を聞きましょ¿Cómo es tu novio? Tiene los ojos claros. Es calvo y lleva gafas. Su nieto Luis es jugador de baloncesto, ¿verdad? Sí, es bajo, pero muy ágil. Es un buen jugador. う。もう一度聞いてください。¿Cómo es tu novio? Tiene los ojos claros. Es calvo y lleva gafas. Su nieto Luis es jugador de baloncesto, ¿verdad? Sí, es bajo, pero muy ágil. Es un buen jugador. では会話を見ていきましょう。¿Cómo es tu novio? 君の恋人はどんな人？ Tiene los ojos claros. Es calvo y lleva gafas. 明るい目をしている。スキンヘッドでメガネをかけている。Novio, は男性の恋人。女性なら novia. です。to は君の。como はどんなを表す疑問詞ですね。Es は動詞 ser の活用形で、主語は novio、彼氏、恋人です。tiene los ojos claros. los ojos claros は明るい色の目。claro は形容詞明るい。tiene los ojos claros 明るい目を持っている、つまり明るい目をしているという意味です。tiene は動詞 tener の活用形。主語は novio、彼氏です。tener を使ってどういう外見かを表現しています。Es calvo y lleva gafas. calvo は形容詞で頭髪がない、ハゲている、スキンヘッドということですね。Lleva gafas. メガネをかけている。lleva は動詞 llevar の活用形でしたね。次の会話です。Su nieto Luis es jugador de baloncesto, ¿verdad? あなたの孫のルイスはバスケットボールの選手なんですよね。Sí, es bajo pero muy ágil. Es un buen jugador. そうです。背は低いけどとても動きが速い。いい選手ですよ。先生、スニエト・ルイスのスはあなたのという意味ですね。はい。すはみやとと同じ所有形容詞で、三人称の所有者を表す形です。ですので、彼の、彼女の、彼らの、彼女らのという意味だけでなく、聞き手を丁寧に扱ったあなたの、あなた方のも含みます。ここでのすはあなたのの意味で使われています。¿Verdad? はですよねのように確認するときに使う表現でしたね。Jugador de baloncesto. はバスケットボールの選手。Jugador. はスポーツの選手。Baloncesto. はバスケットボールですが、
básquetbol, とも言います。会話では、孫のルイスについて es bajo pero muy ágil. と言っていますね。はい。バホとアヒルは形容詞で、 Bajo, は低いですが、人について言うと背が低い。 ágil, は機敏な、すばしっこい。スポーツの選手なら動きが速いと訳すのがいいかと思います。S は動詞セールの活用形。このように動詞セールと形容詞を組み合わせると人の特徴を表すことができます。次の es un buen jugador. は良い選手だ。は一人の。buen は良い。bueno の語尾、おが取れたもの。un buen jugador で一人のいい選手という意味です。es un buen jugador のように、という不定冠詞が必要なんですか？はい。名詞が形容詞で修飾されるとき、不定冠詞、una をつけます。もし孫が女性、ニエタだったら、es una buena jugadora になるということですね。はい、その通りです。では会話をもう一度聞きましょう。¿Cómo es tu novio? Tiene los ojos claros. Es calvo y lleva gafas. Su nieto Luis es jugador de baloncesto, ¿verdad? Sí, es bajo, pero muy ágil. Es un buen jugador. 今日2つ目のキーフレーズはこれです。Todos son muy simpáticos y responsables. みんなとても感じのいい人たちで責任感があります。simpáticos, responsables は形容詞で、simpático、感じのいい、responsable、責任感があるの複数形です。では会話を聞きましょう。¿Tienes hermanos? Sí, tengo dos. Son jugadores de rugby y son muy fuertes. ¿Cómo son vuestros compañeros nuevos? Son venezolanos y son muy acogedores. もう一度聞いてください。¿Tienes hermanos? Sí, tengo dos. Son jugadores de rugby y son muy fuertes. ¿Cómo son vuestros compañeros nuevos? Son venezolanos y son muy acogedores. では会話を見ていきましょう。¿Tienes hermanos? 兄弟はいるの？ Sí, tengo dos. Son jugadores de rugby y son muy fuertes. いるよ。2人いる。ラグビーの選手でとてもたくましいよ。¿Tienes hermanos? これは、兄弟がいるかどうかを尋ねるときの表現です。ぜひこのまま覚えてしまいましょう。tengo dos は、Tengo dos hermanos. 私には2人の兄弟がいる。エルマノスのことだと分かっているので、ここでは省略し、単に tengo dos ということができます。Son jugadores de rugby. は、彼らはラグビーの選手だ。ラグビーは外来語で、綴りは英語のままですが、発音はスペイン語風にルグビーです。Y son muy fuertes. は、それにとてもたくましい。fuerte は形容詞強いですが、ラグビーの選手ならたくましいとか力強いがぴったりですね。では次の会話です。¿Cómo son vuestros compañeros nuevos? 君たちの新しい同僚はどんな人たちだい？ Son venezolanos y son muy acogedores. ベネズエラの人たちでとても気さくだよ。どんな感じの人かを聞くときは、今日の会話にあるように、¿Cómo es nani nani? ¿Cómo son nani nani? という表現のパターンを覚えましょ Vuestros compañeros nuevos. う。vuestros は君たちの、compañeros は同僚、nuevos は新しいです。会話では、Son muy acogedores. とても気さくだと言っていますね。Acogedor. は
温かい、気さくなといった人の性格を表す形容詞です。ここでは、son venezolanos y son muy acogedores と2回も同じ動詞、son が出てきていますが、これには理由がありますか？はい。最初のソンベネソラノスでは、ベネズエラ人だと国籍を言って、次にソンムイアコヘドーレス、とても気さくだと特徴を言っています。このようにタイプが異なる形容詞をいでつないで、ソンベネソラノスイアコヘドーレスということはできないので注意してください。二つ目のソンを省略しないで別々の文にします。Koji, eres muy acogedor. Gracias, Ana. Tú también eres muy acogedora. Entonces, somos muy acogedores. では、会話をもう一度聞きましょ¿Tienes hermanos? Sí, tengo dos. Son jugadores de rugby y son muy fuertes. ¿Cómo son vuestros compañeros nuevos? Son venezolanos y son muy acogedores. Ponte a prueba. う。では、今日の練習です。¿Conoces a este chico? この男の人のこと知ってる？という質問に、相撲の力士でしょうと答えてみましょう。相撲の力士は Luchador de sumo. と言います。Sí, es luchador de sumo, ¿verdad? Sí, es luchador de sumo, ¿verdad? 続けて、とても大きくて、力持ちで、しかも超イケメンだと言ってみます。アナに続いて発音してください。Es muy grande, fuerte y además muy guapo. Es muy grande, fuerte y además muy guapo. grande 大きい。además さらに。guapo にはかっこいい、イケメンの意味があります。練習を続けましょう。私たちのメスの犬はちょっと太っていてブサイクです。と言ってみましょう。メスの犬は Perra, ちょっと太っているのちょっとは un poco, 太っているは gordo, ブサイクなは feo. と言います。Nuestra perra es un poco gorda y fea. Nuestra perra es un poco gorda y fea. でもとっても可愛いと付け加えてください。可愛いはものを使いましょう。Pero es muy mona. Pero es muy mona. メス犬、ペラの見た目を説明する形容詞が名詞の性と数に一致して、ゴルダ、フェア、モナと語尾があになっています。今日は人の性格や態度などを表す形容詞がたくさん出てきました。新しい単語を覚えるときは反対の意味の単語も覚えておくと語彙が増えますよね。例えば Simpático, 漢字の良いの反対、漢字の悪いは antipático, 文頭のアンティは反対の意味を表す接頭辞です。hablador, おしゃべりなの反対、寡黙なは callado, これは松井先生って感じですかね。そうかな。コウジはこれかな。activo y alegre. 活発で陽気。僕ってそんな感じですか？テキストには人の性格や態度など特徴を表す単語が載っています。そちらも参考にしてください。今日はここまでです。ではまた次回お会いしましょう。Hasta la próxima!
の性格をスペイン語で言うと、soy un hombre muy activo y alegre。今日も活発で明るいラテンギタリストのイルビン浩二です。さあ、毎日スペイン語初級編第12課、始まりです。皆さん、つながるためのスペイン語、今日は復習です。そして、アナのふるさとについてのトークもあります。Hola, hoy os contaré sobre mi tierra natal. それから、Hola a todos。講師の松井健吾です。毎日スペイン語初級編。Conecta mundos. ¡Vamos a empezar! Lección 12. 今月の後半は自分と家族、友人をテーマにしてきました。復習課の今日はスペイン語の会話をまず聞きましょう。男女2人がアルバムを見ながら家族の話をしている場面です。¿Listos? Vamos a escuchar el diálogo. En casa de un amigo. ¿Qué es esto? Es un álbum familiar. Mira, estos son mis abuelos. ¡Qué jóvenes! ¿Cuántos años tienen? Mi abuela tiene 68, pero mi abuelo ya tiene 75. ¿Esta mujer es tu madre? No, es mi tía. Es de Chile. ¿Cómo se llama? Se llama Nerea. ¿Tiene hijos? Sí, tiene 2 hijas. Son muy alegres y cariñosas. もう一度聞きましょう。En casa de un amigo. ¿Qué es esto? Es un álbum familiar. Mira, estos son mis abuelos. ¡Qué jóvenes! ¿Cuántos años tienen? Mi abuela tiene 68, pero mi abuelo ya tiene 75. ¿Esta mujer es tu madre? No, es mi tía. Es de Chile. ¿Cómo se llama? Se llama Nerea. ¿Tiene hijos? Sí, tiene 2 hijas. Son muy alegres y cariñosas. まず会話から見ていきましょう。その後で役割練習をします。¿Qué es esto? これは何？ Es un álbum familiar. 家族の写真だよ。Álbum familiar. 家族の写真、アルバム。アルバムは写真のアルバム。ファミリアールは家族のという形容詞です。Mira, estos son mis abuelos. ほら、これが私の祖父母だよ。Mira は、ほらとか、見てと呼びかけの言葉です。¡Qué jóvenes! ¿Cuántos años tienen? 若々しいね。いくつなの？ ¡Qué jóvenes! は、なんて若いんだろうという簡単文です。Mi abuela tiene 68, pero mi abuelo ya tiene 75. 祖母は68歳。でも祖父はもう75歳だよ。会話で年齢を言っていましたけど、68は68、75は75です。数字の言い方も大事なので、時間のある時に練習しましょう。ところで先生、年齢を尋ねる時の言い方は、¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tiene? ¿Cuántos años tienen? のように、相手によって動詞テネールを tienes、tiene、tienen のように変えて言えばいいですね。はい、その通りです。また、年齢を尋ねるには、¿Qué edad tienes? ¿Qué edad tiene? ¿Qué edad tienen? と言ってもいいですよ。では、会話の続きを見ていきましょう。¿Esta mujer es tu madre? この女性はあなたのお母さん？ No, es mi tía. Es de Chile. いや、おばなんだ。チリ出身でね。¿Cómo se llama?
なんていう名前？ Se llama Nerea. ネレア。 ¿Tiene hijos? お子さんはいるの？子供や兄弟がいるかいないかを聞くときは、¿Tienes hijos? ¿Tienes hermanos? と、hijos, hermanos は男性複数形にするんでしたね。その質問に対して、Sí, tiene dos hijas. Son muy alegres y cariñosas. うん。娘が2人いて、どちらもとても陽気で優しいの。son muy alegres y cariñosas は2人の娘のことを説明しています。アレグレ、陽気なは男女同型ですので、性の変化を気にしなくて大丈夫。主語に合わせて複数形、アレグレスにするだけです。カリニョサスはカリニョソ、優しいの女性複数形です。では会話練習です。まずは女性と会話しましょう。男性のパートはアナが発音しますので、アナに続いて一緒に言ってみましょう。¿Qué es esto? Es un álbum familiar. Mira, estos son mis abuelos. ¡Qué jóvenes! ¿Cuántos años tienen? Mi abuela tiene 68. Pero mi abuelo ya tiene 75. ¿Esta mujer es tu madre? No, es mi tía. Es de Chile. ¿Cómo se llama? Se llama Nerea. ¿Tiene hijos? Sí, tiene dos hijas. Son muy alegres y cariñosas. 今度は役割を交代して会話しましょう。皆さんがケーセストと言って始めてください。今度もアナについて一緒に言ってみましょう。ではどうぞ。¿Qué es esto? Es un álbum familiar. Mira, estos son mis abuelos. ¡Qué jóvenes! ¿Cuántos años tienen? Mi abuela tiene 68, pero mi abuelo ya tiene 75. ¿Esta mujer es tu madre? No, es mi tía. Es de Chile. ¿Cómo se llama? Se llama Nerea. ¿Tiene hijos? Sí, tiene 2 hijas. Son muy alegres y cariñosas. Campo de palabras. 兄弟はいるのは tienes hermanos と言いますね。これに対して、Tengo un hermano y una hermana. 先生、アナは Un hermano y una hermana. と言いましたが、お兄さんか弟さんなのかはわかりませんよね。はい。もしはっきり言いたい場合は、兄ならマヨール、年上のをつけて、Hermano mayor. 弟ならメノール、年下のをつけて、Hermano menor. 同じように姉は、Hermana mayor. 妹は Hermana menor. です。では、ここからは家族などに関わる単語を例文とともに少し見ていきましょ Mis tíos tienen un hijo adoptivo. Mis tíos tienen un hijo adoptivo. 私のおじおばには養子が一人います。う。hijo adoptivo、hija adoptiva で養子です。adoptivo は養子関係にあるという形容詞ですね。Mi hermana tiene dos niñas gemelas de un año. Mi hermana tiene dos niñas gemelas de un año. 私の姉には1歳になる双子の娘がいます。ゲメロ、ゲメラ。これは双子のという形容詞です。私たちは双子ですは男の子の双子なら、Somos gemelos.
女の子の双子なら Somos gemelas. と言えばいいですね。No tengo hermanos. Soy hijo único. No tengo hermanos. Soy hijo único. 私には兄弟がいません。一人っ子です。ウニコはただ一人の、唯一のです。女性で一人っ子なら Soy hija única. と言えますね。ここでちょっとスペイン語のことわざを2つ紹介しておきます。どちらも家族や友人に関わるものです。一つ目は、De tal padre, tal hijo. De tal padre, tal hijo. 直訳すると、de tal padre、そんな父親からは、tal hijo、そんな息子。tal はそのようなという形容詞です。コウジ、このことわざ、意味はわかりますか？わかります。日本のことわざで言うなら、この親にしてこの子あり。カエルの子はカエルです。その通りです。ではもう一つ。Ana, por favor. Amigos de muchos, amigos de ninguno. Amigos de muchos, amigos de ninguno. 日本語にすると、amigos de muchos、大勢の人の友達は、amigos de ninguno、誰の友達でもない。さあ、コウジ、これはどういうことでしょ誰とでも広く浅く付き合えるような人は、いざという時は、真の友人とはなり得ないということではないですか？う？はい、その通りです。日本語のことわざでは、八方美人、頼むに足らず、といったところですね。Boletín Asturleonés. 毎月2回、アナが生まれ育ったふるさとのアストゥリアスやレオンについて話をしてくれます。アストゥリアスは、レコンキスタでとても重要な地域なんですね。Sí, históricamente Asturias es una región muy importante. Según las crónicas medievales, la primera victoria del ejército cristiano contra los musulmanes tuvo lugar al comienzo de la Reconquista. 中世の記録、クロニカによると、レコンキスタが始まった頃、キリスト教徒がイスラムの軍隊を初めて打ち負かしたのがアストゥリアスだったのですね。レコンキスタは8世紀から15世紀にかけてイベリア半島を支配していたイスラム勢力に対してキリスト教徒が国土を取り戻す戦いのことですよね。Sí, y cuenta la leyenda que mientras los cristianos rebeldes se resguardaban en la cueva de Covadonga, la Santina apareció e hizo caer sobre las tropas enemigas un desprendimiento de rocas. キリスト教徒たちはコバドンガという名前の洞窟に立てこもって戦いを続けていたのですが、この時ラサンティーナ、つまり聖母マリアが現れて敵のイスラム部隊の上に岩石の雨を降らせたそうです。こうしてキリスト教徒たちは数の上で圧倒していたムスリム、イスラムの軍勢を打ち破ることができたということなんですね。Con el transcurrir del tiempo, la cueva se convirtió en un lugar de peregrinación y de culto a la Virgen. そして時が経つにつれてコバドンガの洞窟は聖母を巡礼し崇拝する場所となったんですね。 Así es, Koji. その洞窟はどんなところなんですか？ Debajo de la cueva hay un estanque con una cascada donde los visitantes arrojan monedas para que se cumplan sus deseos. 洞窟から下ったところには滝の水が注ぐ池があって、そこを訪れる人たちは願い事が叶うようにとコインを投げ入れたりするんですね。 Kengo, Koji y los queridos oyentes, ¿por qué no lo intentáis algún día? 僕もちょっと行ってみたくなりました。でもアストゥリアスまではどうやって行くんだろう。アナ、後で教えてください。今日はここまでです。ではまた次回お会いしましょう。Hasta la próxima!
毎日スペイン語応用編。これで完璧接続法。皆さんこんにちは。講師の福島のりたかです。 Hola, soy Cristina Cenzano, de Barcelona. この講座でスペイン語の接続法をしっかり身につけましょう。 Empecemos nuestro curso de Todo sobre el subjuntivo. 前回はqueプラス接続法で何々しますようにという願望、祈りを表すということを覚えました。実はこの表現は他の意味も表します。今日はそれを勉強しましょう。では第7課です。 La oración clave de la lección 7 es Que pase, que pase. 入っていただきなさい。このキーフレーズを中心に勉強していきます。では始めましょう。 Escuchemos. 今日のスキットの場面は歯科医院、歯のお医者さんです。歯科医と助手、この2人の会話です。 Muy bien. Vamos a escuchar el teatrillo de hoy. Llamo al paciente siguiente, doctora. Sí, que pase. Ah, tengo una llamada. Que espere. ¿Sí? Ah, ¿sí? Pues aguanta. ¿No me oyes? ¡Que aguantes! Ay, mi marido, con solo 2 días sin fumar. Que pase el siguiente. Doctora, es que... ¿Qué pasa? Dígame. ¡Que me diga! Es que el paciente se asustó y se fue. ¿Qué tal? ¿Habéis entendido el diálogo entre la dentista y su asistente? La dentista tuvo una llamada, ¿verdad? ¿De parte de quién era la llamada? 歯科医と助手の会話でしたね。歯科医に電話がかかっていました。誰からの電話かわかりましたか？では順を追って確認しましょう。まず助手がこう言います。 ¿Llamó al paciente siguiente, doctora? 先生、次の患者さんをお呼びしましょうか？パシエンテは患者。男性も女性も同じ形ですが、ここでは定冠詞が男性形になっているので、男性の患者であることがわかります。 Sí, que pase. 入っていただきなさい。はい、これが今日のキーフレーズです。パセはパサールの接続法です。パサールは通る。ここでは診察室に入ることを表します。パセは el paciente siguiente、次の患者さんに対応する三人称単数形になっています。que pase、これで次の患者さんに入室してもらいなさいという依頼、お願いの文になります。ただし、次の患者に直接お願いするのではなく、助手を通じて間接的にお願いしている点にご注意ください。このタイプの表現を間接命令と呼ぶことにします。これがqueプラス接続法の2つ目の働きです。ところが、このタイミングで電話がかかってきます。Ah, tengo una llamada. Que espere. あ、電話だわ。待ってもらいなさい。またqueプラス接続法が出てきました。espere は esperar 待つの接続法。歯科医は助手に向かって次の患者さんにちょっと待つように伝えてくださいと言います。これも間接命令の表現ですね。歯科医は電話に出ます。¿Sí? Ah, sí. Pues aguanta. もしもし。あら、そう？我慢しなさい。aguanta は aguantar 我慢するの命令法。to 君に対応する親しい人に向かって言う時の形です。相手は誰なのでしょう？ ¿No me oyes? Que aguantes. 聞こえないの？我慢しなさいったら。aguantes は aguantar の接続法。このqueプラス接続法は願望、祈りでも間接命令でもない第3のタイプです。なかなか言うことを聞かない人に向かって何々しなさいというのにと指示、依頼を繰り返すときに使う表現です。命令の繰り返しとでも呼びましょうか。なかなかきつい口調でしたが、これで電話を切ります。そして、Mi marido, con solo 2 días sin fumar. 夫からよ。禁煙してたったの2日だというのに。なんだ、電話をかけてきたのは歯科医の夫だったんですね。夫は禁煙を始めたけれど、辛くて
妻にもう我慢できない、一本ぐらいなら吸ってもいいだろうとでも泣きついてきたんでしょうね。¿Qué pasa el siguiente? 次の方をお通しして。これはqueプラス接続法が間接命令を表すケースですね。次の人に入ってもらってくださいという意味です。ところが、Doctora, es que... 先生、実は... ¿Qué pasa? Dígame. どうしたの？言いなさい。dígame は decir 言うの接続法 diga プラスme 私に。言いなさい、私にですね。肯定命令文の語順はこうでしたね。でも助手はなかなか訳を説明しません。司会はしびれを切らして、Que me diga. 言いなさいってば。またも出ました。que プラス接続法。これは命令の繰り返しですね。言いなさいという指示を繰り返しているわけです。この場合は私にプラス動詞の語順になります。これが接続法の本来の語順です。とうとう助手が答えます。Es que el paciente se asustó y se fue. 患者さんがおじけづいて帰ってしまったんです。se asustó は asustarse 怖がるおじけづくの転化固形。se fue は irse 行ってしまう立ち去るの転化固形です。おやおや、Cristina, ¿por qué se asustó tanto el paciente? Como no sabía que la dentista estaba hablando con su marido, creyó que estaba atendiendo a otro paciente de modo muy agresivo, por lo que temía que la dentista le tratara a él de manera igual. なるほど。次の患者は、歯科医が夫と話しているとは知らず、治療中の患者に向かって言っているのだと思い込み、こんな怖い先生は嫌だと思って逃げ出したというわけです。では意味が分かったところでクリスティーナさんの後について発音練習です。Cristina, ahora te siguen nuestros amigos. ¿Llamó al paciente siguiente, doctora? Sí, que pase. Ah, tengo una llamada. Que espere. ¿Sí? Ah, ¿sí? Pues aguanta. ¿No me oyes? ¡Que aguantes! Mi marido, con solo 2 días sin fumar. Que pase el siguiente. Doctora, es que... ¿Qué pasa? Dígame. Que me diga. Es que el paciente se asustó y se fue. ではもう一度スキットを聞いて確認してください。¿Llamo al paciente siguiente, doctora? Sí, que pase. Ah, tengo una llamada. Que espere. ¿Sí? Ah, ¿sí? Pues aguanta. ¿No me oyes? ¡Que aguantes! Ay, mi marido, con solo 2 días sin fumar. ¿Qué pasa el siguiente? Doctora, es que... ¿Qué pasa? Dígame. ¡Que me diga! Es que el paciente se asustó y se fue. Practiquemos. 今日の練習はqueプラス接続法についての知識を増やしましょう。まず、間接命令用法を取り上げます。今日のキーフレーズで確認しましょう。クリスティーナさんと一緒に発音してください。クリスティーナ、¿cuál es la oración clave de hoy? Que pase. Que pase. 入っていただきなさいという意味でしたね。queにアクセントをかけないで、que pase のように発音しましょう。さて、今日のスキットにはこのタイプの表現が他にも出てきました。待ってもらいなさいはどう言いましたか？ Que espere. はい、そうですね。ところで前回勉強したどうぞお幸せにはどう言いましたか？ Que seáis muy felices. はい、このような祈り、願いの表現も同じくqueプラス接続法という形をしていますが、混同する恐れはないでしょうか？Cristina, si la misma construcción que más subjuntivo expresa tanto deseo como mandato indirecto,
¿No hay problema de interpretar mal la frase con esta construcción? Generalmente no, porque el contexto o la situación te ayuda. Cuando alguien te dice que pase el paciente siguiente, no pensarás que esté pidiendo a Dios que el paciente siguiente pase al cuarto. なるほど、文脈や状況でわかるので心配ありませんということですね。例えば、que pase el paciente siguiente と言われて、それを願わくば次の患者が部屋に入りますようにと解釈する人はまずいないでしょう。Pero Nori, no olvides que todavía hay otro uso de que más subjuntivo. Claro, そうそう。que プラス接続法にはまだもう一つ働きがありましたね。¿Nos das un ejemplo? Sí, en el teatrillo, la dentista dice a su marido, ¡aguanta! Pero como él dice que no puede, ella insiste, ¡que aguantes! はい、スキットに出てきた que aguantes 我慢しなさいたらがその例ですね。一度で聞かない相手にもう一度語気を強めて言う時の表現です。我慢しなさいたら、我慢しなさいてばのニュアンスが出てきます。スキットにはもう一つ例が出ていましたね。私に言いなさい、言いなさいというのに、これはどうなりますか？ Dígame, que me diga. que me diga でしたね。このように、que プラス接続法には3つの働きがあります。その1は願望、祈りを表すこと。その2は間接命令。その3は命令の繰り返しです。こんなに意味が違っても文脈や状況で区別できるのでどうぞご心配なく。Conversemos. 今日はスペインの病院や医療制度についておしゃべりしましょう。クリスティーナさんは病院といえばどんな思い出がありますか？Cristina, háblanos de tus recuerdos de médicos, dentistas, clínicas, hospitales. ¿Tenías miedo de ir al médico cuando eras pequeña, por ejemplo? Pues la verdad es que no. Me acuerdo que al terminar la visita, el médico siempre me daba una piruleta. Ah, sí. Así que no te daba miedo ir al médico. ¡Qué afortunada eres! クリスティーナさんはお医者さんに連れて行かれたことで特に嫌な思い出はないそうです。むしろお医者さんからいつもキャンディーをもらったので楽しかったということです。それから日本では健康保険の制度のおかげで患者は医療費の一部だけ負担すればいいというケースがよくありますが、スペインではどうでしょうか？ ¿Cómo es el sistema sanitario de España? En Japón el seguro médico público cubre mucha parte de los gastos hospitalarios. ¿Lo mismo pasa en España? Sí, España es uno de los países más avanzados del mundo en el bienestar sanitario. El sistema sanitario de España cubre el 100% de los gastos y, por tanto, el paciente no tiene que costearse nada. ¡Wow! 100%! そうですか。スペインは世界で最も医療福祉の制度が整っている国の一つで、医療費は 100% その制度でカバーされるので、完全に無償で医療サービスを受けられるそうです。羨ましいですね。¡Qué envidia! Nunca había visto una caja registradora en el hospital hasta que salí de España. Ver dinero en los hospitales y tener que pagar cada vez que voy al médico fue un gran shock durante varios años. だからクリスティーナさんはスペインを出るまで病院では料金支払いのためのレジというものを見たことがなかったそうです。日本では病院で現金を目にしたりお金を払ったりすることはごく普通ですが、それは大変なショックで慣れるまで何年もかかったそうです。医療のシステムは国によって様々です。スペインに行く予定のある方は万一の場合に備えて前もって現地の医療事情を調べておかれるといいでしょう。では今回はここまでです。今日はque pase、入っていただきなさいのような間接命令の表現などを勉強しました。テキストには番組の詳しい内容が掲載されていますのでどうぞご利用ください。次回もお待ちしています。Amigos, hasta la próxima.
毎日スペイン語応用編。これで完璧接続法。皆さんこんにちは。講師の福島のりたかです。Hola, soy Cristina Cenzano, de Barcelona. この講座でスペイン語の接続法をしっかり身につけましょう。Empecemos nuestro curso de todo sobre el subjuntivo. 今日はquizá、多分、おそらくのような言葉とともに使う接続法について勉強しましょう。では、第8課です。La oración clave de la lección 8 es quizá esa ciudad esté en Andalucía. Quizá esa ciudad esté en Andalucía. 多分その都市はアンダルシアにあるのではないでしょうか。このキーフレーズを中心に勉強していきます。では、始めましょう。Escuchemos. 今日のスキットの場面は学校のテストの時間。先生が生徒に次々に質問をします。筆記試験ではなく生徒が一人ずつ教壇に呼び出されて先生の質問に口頭で答える試験です。他の生徒はそれをじっと見ています。うわー、緊張しますね。Muy bien. Vamos a escuchar el teatrillo de hoy. A ver, cuéntame sobre Cádiz. Bien, quizá esté en Andalucía. No quizá esté, sino está. ¿Y qué más? Tal vez sea una de las ciudades más antiguas de España. No tal vez sea, sino es. ¿Y? Probablemente Colón partiera de Cádiz hacia América. Sí, aunque no en su primer viaje. A lo mejor debes tener más confianza en ti. ¿Habéis entendido el diálogo? Cuando el alumno dice quizá, tal vez y probablemente, irrita a la profesora, ¿verdad? 生徒が多分、ひょっとしたらを連発するので先生はかなりイラッとしていたというストーリーです。では見ていきましょう。まず先生が質問します。A ver, cuéntame sobre Cádiz. では、カディスについて述べなさい。cuéntame は私に語りなさい。contar、語るの命令法が使われています。カディスはスペインの南の端にある町の名前です。Bien, quizá esté en Andalucía? そうですね。多分アンダルシアにあるんじゃないでしょうか。はい、これが今日のキーフレーズの元です。キーフレーズでは、esa ciudad、その都市はという主語を補ってあります。quizá、多分という言葉の後のesteに注目してください。esteはestar、どこどこにあるの接続法の形です。アンダルシアはスペイン南部の地方の名前です。quizáプラス接続法で多分何々ではないだろうかのように自信なさげな歯切れの悪い表現になります。しかも生徒はまるで疑問文のように文の終わりをアンダルシアと上げるイントネーションで発音するのでますます自信なさそうに響きます。No quizá esté, sino está. ¿Y qué más? 多分でしょうかじゃなくてあるんです。それからせっかくの正解なのですからquizáプラス接続法なんかで答えずestá en Andalucía、アンダルシアにありますと自信を持って答えてほしいということですね。Tal vez sea una de las ciudades más antiguas de España? 多分スペインで一番古い都市の一つだと思います。最上級を使った文です。tal vez も多分おそらくという意味です。その後の sea は ser 何々であるの接続法。またしてもいかにも自信のなさそうな言い方になりました。No tal vez sea, sino es. ¿Y? 多分思いますじゃなくてそうなんです。それから先生は tal vez や接続法 sea でぼかして言うのではなく直接法の es を使ってはっきりと答えなさいと言います。Probablemente
Colón partiera de Cádiz hacia América? 多分カディスからコロンブスがアメリカ大陸に向けて出港したんじゃないでしょうか。生徒はまたしても自信のなさそうな答え方をします。probablemente 多分おそらくの後に partir 出発するの接続法過去形 partiera という形が出ています。過去の出来事について述べているので接続法の過去形が使われています。コロンブスのことをスペイン語ではコロン、フルネームではクリストバル・コロンと言います。また、アメリカはアメリカ大陸及び周辺の島々全体を指す言葉です。Sí, aunque no en su primer viaje. そうです。最初の航海ではありませんが。コロンブスは全部で4回アメリカに行きましたが、カディスから出港したのは1493年の第2回の航海の時です。A lo mejor debes tener más confianza en ti. 多分君はもっと自信を持った方がいいんじゃないかな。生徒の口癖が先生にも移ってしまって、先生もa lo mejor 多分と言っていますね。ただし、a lo mejor の後には接続法ではなく必ず直接法が来ます。debes これは deber 何々しなければならないの直接法現在形ですね。tener confianza en は何々を信頼する。ここでは en ti 君自身と続いていますので、君自身を信頼する、つまり自信を持つという意味になります。では意味が分かったところでクリスティーナさんの後について発音練習です。Cristina, ahora te siguen nuestros amigos. A ver, cuéntame sobre Cádiz. Bien, quizá esté en Andalucía. No, quizá esté, si no está. ¿Y qué más? Tal vez sea una de las ciudades más antiguas de España. No tal vez sea, sino es. ¿Y? ¿Probablemente Colón partiera de Cádiz? ¿Hacia América? Sí, aunque no en su primer viaje. A lo mejor debes tener más confianza en ti. ではもう一度スキットを聞いて確認してください。A ver, cuéntame sobre Cádiz. Bien, quizá esté en Andalucía. No quizá esté, sino está. ¿Y qué más? Tal vez sea una de las ciudades más antiguas de España. No tal vez sea, sino es. ¿Y? Probablemente Colón partiera de Cádiz hacia América. Sí, aunque no en su primer viaje. A lo mejor debes tener más confianza en ti. Practiquemos. 今日の練習は多分、おそらく、プラス動詞という表現を使いこなせるようになることを目指します。今日のキーフレーズで確認しましょう。クリスティーナさんと一緒に発音してください。クリスティーナ、¿cuál es la oración clave de hoy? Quizá esa ciudad esté en Andalucía. Quizá esa ciudad esté en Andalucía. 多分その都市はアンダルシアにあるんじゃないでしょうかという意味でしたね。quizáの後の動詞を接続法にすると、このように非常に歯切れの悪い、自信がなさそうなニュアンスが出ます。Pero Nori, en esta oración también podemos usar indicativo. eso es. そうなんです。quizáの後には接続法だけでなく直接法も使えるんです。直接法だとどうなりますか？ ¿Cómo resultaría con indicativo entonces? Quizá esa ciudad
está en Andalucía. El hablante tiene menos duda de lo que afirma, aunque no está 100% seguro. なるほど。エステの部分をエスタとすれば直接法になります。こうすると、多分その都市はアンダルシアにあると思います。のように、多分は多分でももう少し断定的なニュアンスになります。それからスキットには、多分そこはスペインで最も古い都市の一つじゃないでしょうかという文も出てきましたね。Sí, el alumno dice, tal vez sea una de las ciudades más antiguas de España. この文の tal vez をそのままにしてもう少し断定的に言うとどうなりますか？ Tal vez es una de las ciudades más antiguas de España. はい。直接法現在形の es を使えば多分何々だと思いますのようになります。それからスキットには多分カディスからコロンブスがアメリカ大陸に向けて出港したんじゃないでしょうかという文がありました。Sí, el alumno dice, probablemente Colón partiera de Cádiz hacia América. この文も直接法に変えるともう少し自信を持った多分何々だと思いますという文になります。Sí, en ese caso diría, probablemente Colón partió de Cádiz hacia América. ここでは出発しましたの部分がpartióという直接法の転化語形になっています。こんな風に多分を表す言葉、quizá、tal vez、probablemente などの後、内容に非常に自信がないときは接続法。ちょっと断定的に言いたいときは直接法を使って微妙なニュアンスの違いを表現することができるというわけですね。Conversemos. 今日はカディスという町についておしゃべりしましょう。アンダルシア地方にあるということでしたが、内陸部でしょうか、海辺の町でしょうか。Cristina, ¿dónde se sitúa la ciudad de Cádiz? ¿En el interior de España o da al mar? Da al mar. Está en el extremo sur de la península ibérica, en la punta de una alargada península. Se trata de una antigua isla unida a la tierra por un tómbolo, o lengua de tierra arenal. Interesante. イベリア半島の南の端にあります。元は島だったのですが、本土との間に砂が堆積してつながり、これをトンボロというんですね。今では半島の先端になっていますということです。それからスペインで最も古い都市の一つということでしたが、本当でしょうか？ ¿De verdad es una de las ciudades más antiguas de España? Sí, dicen que fue fundada por los fenicios hace 3000 años más o menos. Hace 3000 años. 今からおよそ3000年前に建設されたと言われています。この都市を築いたのはフェニシオス、フェニキア人。ずーっと東の方から来た人々です。いやー、とてつもない歴史ですね。Sí, es una ciudad con mucha historia. Ya sabes que vio partir a Colón también. そうですね。コロンブスがこの町から出港したこともありました。今はどんな町なんでしょうか？クリスティナさんは行ったことがありますか？ ¿Has estado alguna vez en Cádiz, Cristina? No, la verdad es que lamentablemente todavía no he tenido la oportunidad, aunque me encantaría ir pronto. Es un punto importante del turismo en España, con sus playas y su sol. Se la conoce como la tacita de plata. なるほど。残念ながらまだ行ったことがないのでいつか行ってみたいです。La tacita de plata。銀のティーカップという素敵な別名を持つ町だと言われているのでということです。現代のカディスは美しい砂浜と輝く太陽が売り物の観光名所です。これはぜひ行かなければなりませんね。では今回はここまでです。今日はquizá esa ciudad esté en Andalucía。多分その都市はアンダルシアにあるんじゃないでしょうかのような表現を勉強しました。テキストもどうぞご利用ください。次回もお待ちしています。Amigos, hasta la próxima.